عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم حضر جميع مشايخنا وأساتذتنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا، ثم لعبد آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخالاتنا وعماتنا وقريبنا ولمن له حق علينا. شهد لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان حاجاتنا وحاجاتكم من هوائج الدنيا والآخرة. شهد لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Hadis nomor 27 bab sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu. Dan diriwayatkan saking Abi Suhaib Yahya saking Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu qala dawuh sapa Suhaib qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban gawa tenan di amril mukminina maling perkarane wong mukmin inna amrohu sak temene perkarane mukmin kullahu yaskabiyane amrun lahu kedue mukmin iku khairun bagus. Walaisa ora ana kozalika mengkono khair di ahadin kedue salah siji illa angin kejaba li mukminin kedue wong mukmin. In aso bahu lamun makenani ing mukmin, lamun makenani ing mukmin apa sarraun perkara kang bungahno. Syakara mongko syukur sapa mukmin, fakana mongko ana apa syukur iku khairan dadi bagus lahu kedue mukmin. Wa inna sobat lamun makenani ing mukmin apa dzarrun perkara kang marati sabara mongko sabar sapa mukmin makana mongko apa sabar iku khairan dadi bagus lahu kedue mukmin. Rawahu ing hadis sapa muslimun muslim. Dalam keterangan hadis ini dijelaskan bahwa setiap muslim itu akan mendapatkan satu kebagusan, bahwa setiap perkaranya menyenangkan atau tidak itu terhitung akan menjadi baik asalkan dengan ketentuan dua sifat. Ini misalnya senang disyukuri, misalnya susah ya sabar. Ojo mari ngono diwalik, wayai susah koncone disyukuri, wayai senang disabar-sabar no alias dinding. Maka hadis ini kalau dijelaskan kembali lagi bahwa penjelasan tentang sabar itu adalah sabar anit taati wal ma'asi, tapi sabar dari perkara-perkara yang diharamkan oleh syariat. Nah, yang disebut dengan mukmin di sini adalah mukmin al-kamil, mukmin yang sempurna. Di sini lampun itu dijelasno kayak contoh lagi mana orang duweni iman itu ingkang sempurna. Di lafaznya tidak disebutkan. Nanti misalkan lagi mana iman buang sampah itu tidak pada tempatnya, misalkan bahwa tidak beriman seseorang yang tidak membuang sampah pada tempatnya. Itu kalau ditafsirkan secara sederhana adalah tidak dimaksud imannya di sini adalah imannya tidak sempurna. Kalau kemudian dijelaskan secara sederhana, iman itu kalau pengertiannya adalah meyakini dengan hati, melafazkan dengan lisan, melaksanakan dengan perbuatan. Sehingga kalau dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari, misalkan ono uang Islam yo syahadat yo sunat mari ngono
sarungan pas dina Jumat pakai sepeda motor ternyata menggo nang warung. Berarti oleh niat tok mari ngono sisae dosa. Lah ini termasuk dianggap beriman meskipun gak Jumatan. Utawa melok sahur gak melok nutupno maksudnya. Karena nutupno moro-moro aku ngelarek nih gak ngombe mati iki. Akhirnya ngerasa kelagepen jam 09.00 isu. Terjadilah puasa di pagi hari. Moro-moro mata kasadar ngene iki. Sapa contone ono? Kondi. Kondi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah ada nih lah nanti. Di penjelasan tentang la iman memiliki diambil mukmin al kamil. Jadi mukmin yang sempurna alias imannya sempurna mulai dari keyakinan sampai ucapan sampai pada bentuk tindakan. Di misalnya orang mukmin gak sholat berarti imannya kurang sempurna, tetap dianggap iman, hanya saja kurang sempurna. Ya, digarisbawahi bahwa penjelasan mukmin itu ada kategorinya, ada mukmin al-kamil, ada mukmin selain ghairu kamil. Nah, khair yang dimaksud di sini adalah konteks hadisnya ini lebih kepada amrun fi sya'ni, berarti perkara tentang keadaan yang dialami oleh seorang mukmin. Hidup ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah. Sing bahaya itu pas ke depan sering nandisor ibarat ban kempes bisa kamu 14. Makanya kalau skala kita ukur memakai ukuran iman lah untuk memperkuat iman itu adalah tidak ada pilihan lain kecuali mengupgrade ilmu. Satu bobot yang membedakan antara hadis ini dengan yang lainnya itu hadis yang paling masyhur, thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimah. Hadis ini insyaallah kabeh hafal. Terjemahannya ya gampang. Hanya saja istimewanya hadis ini adalah ketika dimasukkan kata-kata fardhatun, di mana pada perbuatan yang lain tidak dibebankan demikian. Contoh Al-Quran sak ngamalno kan hadise khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Mari kun akhlak ya khairukum akhlaqukum khairukum ahsanuhum khuluqa. Hadis-hadis selain mencari ilmu, selain daripada keterangan rukun Islam itu dominannya tidak disebutkan wajib, hanya dianggap baik. Sedangkan hadis selain daripada perintah di rukun Islam tadi khusus untuk mencari ilmu itu bebannya diberikan lafaz fardhu. Saya mencoba boleh hadis kalau mana mutlak hukumnya bagi seseorang yang ingin meningkat imannya dan api keislamannya adalah tidak meninggalkan ilmu. Hanya saja metode ini terserah. Pi maca monggo, ini males maca ya tinggal ngrungokno, wis gak gelem maca, gak gelem ngrungokno, ya wis meneng ngono ae. Wis gak maca, gak ngrungokno, gak meneng bisa. Iki sing baru bahaya tangan itu. Nah itu dari sini kita bisa kemudian ditekankan bahwa untuk mendapatkan syaknun yang baik adalah ukurannya menggunakan ilmu. Maka gandengannya adalah dengan zikir. Nah ini misalkan gak tinggi kiri, tidak ada zikir, maka tidak akan muncul zikir. Kalau sudah tidak muncul zikir, ya wis dilakoni. Wis pokok urip pas apes yo dirasakno, pas enak yo dirasakno. Nanti kok kalau beda di modelnya. Paling materi sambat ngono. Maka dari sini akhirnya kita tahu pelajaran yang sederhana bisa kita ambil bahwa khairun yang dimaksud adalah keadaan secara utuh sya'nul muslim, bahwa keadaan muslim itu kalau dia misalkan dicoba ya berarti kudu sabar. Ini misalnya di kayak ini nikmat ya berarti kudu syukurlah. Tinggal diperjelas yang dimaksud dengan syukur adalah sarful abdi bima an'amallahu alaihi, menyalurkan nikmat sesuai dengan tujuan mengapa nikmat tersebut diberi. Artinya satu contoh, duitnya ya pagi-pagi dong, ojo dikek dhewe. Sudah ketemu kancane ditakoni, "Duwe, ganti duwe aku." Ketemu mana ganti duwe, ketemu mana ganti duwe, terus saya ganti duwe. Sopro mana lewat tak bungak tak tutup kon ganti duwe selamanya. Niku apa jenenge?
Sering kejadian seperti itu, maka satu hal kecil, misalkan punya nikmat duit, dari orangnya itu lu gak kira, iki apa jeneng hari paket, kaya tekniknya nanggini Sunan Bonang ya. Kalau uang mlebu makom dikei minyak, sampai tumbas kulo. Umat itu tumbas kulo, sampai tumbas, gak kira fakir sampean ya. Ya betul aja nih kaya ngono. Wis dituku ae gak apa-apa. Memang secara hakikatnya memang masuk yang seperti demikian, hanya secara cara saja kurang baik memang. Tapi pada prakteknya nggak ada yang salah. Hadis selanjutnya wa'an Anas radhiyallahu anhu qala, riwayat saking Anas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Anas lamma taqula semangsane abot sapa sinten an-nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yataghsahul karbu ja'ala dadi sinten Kanjeng Nabi di mulai bilang ya terus lahu nunggang sinting Kanjeng Nabi opo al-karbu banget susah fakolat mongko dawuh sapa Fatimatun Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha wa akroba abtah wa akroba adu susah temen sapa abtah bapak ingsun fakola mongko dawuh Kanjeng Nabi laha maring Fatimah laisa ora ana iku ala abika ing atase bapak sira apa karbun susah bakal kang ing dalem sakwise iki dina. Falam pamata semangsane sedo sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ora dawuh sapa saya abatahu bapak ingsun. Aja pak ora to ngembadani sapa panjenengan roban ing pangeran da'ahu ing donga panjenengan. Alias tak kaya panjenengan itu baik nang Kanjeng Nabi ya abatahu jannatul firdaus ma'wawi ya abatahu bapak ingsun jannatul firdaus utawi surga firdaus niku ma'wawi panggonane bapak atau panggonane Kanjeng Nabi ya abatahu bapak ingsun ilal jibril maring jibril naknahu warta-warta sapa ingsun ing jibril falamma dufina semangsane den kubur sinten Kanjeng Nabi kolat ngucap sapa Fatimatun Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha ya Anas ya Anas atau bab ana to seneng sapa anfusukum ati sira antahsu yen to ngawur-ngawuraken sira ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi ngawur at-turaba ing lebu. Rawahu ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Hadis ini mengisahkan bagaimana Sayyidah Aisyah di keadaan akhir hayatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengisahkan tentang kisah cinta yang pilu. Iki bedane antara wong sing iso nangkep makna ambek gak. Perkara iku nek kelaku aja ya. Misalkan satu contoh Mas Hadi mau mati misalkan. Contoh. Contoh, wis ono liyane wis. Misalkan ono kok jenenge bapak Hadi lho ya gimana? Iku posisine kate mati misalnya. Kemudian kita berada di sampingnya. Maka tergantung siapa yang ada di sampingnya. Misalkan sing di sampingnya iku mau ndom belum ya. Diwastolah aku sih kejet-kejet iku. Gatel tak apa. Tapi misalkan sing di sampingnya adalah seorang kekasih itu bahasa oban itu atine wedi. Hal yang demikian terjadi ketika Rasulullah SAW berada di penghujung akhir hayatnya. Kemudian di situ beliau didampingi oleh Sayyidah Fatimah, putri yang paling mencintainya. Kita tahu bahwa putra putri Rasulullah jumlahnya ada 7. Dari sekian yang akhirnya mempunyai keturunan itu adalah lewat jalur Sayyidah Fatimah yang memiliki 2 putra kembar jenenge Hasan karo Husain. Sedangkan putra putri yang lain itu sudah sebagian ada yang meninggal, sebagian ada yang jenenge sampai gede mari ngono sedo. Ono sing sedo cilik, ono sing sedo gede. Tinggal Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah ketika Kanjeng Nabi badhe dipendhet nangis. Yang ini apa iso gambaran perasaan wong seneng lho ya. Soalnya ini soal rasa kan ya. Di saking susah pada waktu itu
Fatimah mengatakan bahwa tuh bapakku sak loro kabeh. Kemudian karena Rasulullah mengajarkan setiap apa yang dilakukan oleh Rasul menjadi ajaran, dijawab karo Kanjeng Nabi, bapakmu gak susah belas. Akhirnya kalau dikisahkan secara lengkap menurut Sirah Nabawiyah, Fatimah sebelum pada waktu Nabi mau diambil nyawa, diambil nyawanya, nangis. Setelah itu, setelah diberi bisikan, mari menunggu, nangis kalau ngerti nih bakal ditinggalkan Kanjeng Nabi, guyune karena dipastikan bahwa nantinya orang yang pertama kali menyusul aku adalah engkau ya Fatimah. Mari sayyidi mau jenenge. Meskipun seseneng itu ya, ternyata ketika Nabi wafat, Fatimah niku bendino nangis terus, saking nangisnya awake susah dadi loro. Tadi nangisnya bukan nangis guru-guru ngono enggak, koyo ngrasa ono sing ilang gitu. Koyo pas sampean duwe dhuwit tinggal nek 5.000 tok. Mari ngono ilang. Kancane diarani. Oh iya sing jemu ya. Ha, nek ditolak cinta. Nah, nek ditolak cinta beda maneh. Tergantung kapasitasnya. Seneng arek apik ya, keturunannya wong apik, bondone apik, wajahe apik, prestasinya apik. Kurangnya mek siji. Oh, gak gelem karo sampeyan. Lah, seneng arek. Tapi gak apa-apa, wong lanang sing penting maju. Maju dok, masuk nafas gak apa-apa, sing penting maju dhisik. Sapa ro arek mau khilaf mengakhiri. Pas kelilipan, lah ini moro-moro gelem. Wis ning cara guyonane arek aja sampe diombeni deg. Khawatir sadar. Aku mau lah nerima arek eling mau pasane. Lah, nek wis kadung urusan rasa, iki jero diomongne gak iso. Ya apa sih masalah rasa itu pokoknya jero ngono kuwi. Seneng arek sing diseneng gak seneng wah soro iki. Diganti ambek sing dia tetep pilih sing iku. Golek maneh pelampiasan pancet pilih sing iku. Ya wis lepaskan. Minimal wis didoi ngono wae. Soale aku wis gak mikir, aja gak mikir tapi kepikiran kan. Nek gak mikir akeh ditakoni gak mikir, gak pikiran ngono tok, tapi kepikiran. Kade turu ngayal ya apa ya misalkan apa mikir ini ya. Lah sedangkan sing disenengi ngayal, areku gak mari-mari seneng aku ya. Lah, pada konteks ini akhirnya kita bisa belajar ternyata ketika akhirnya Rasulullah SAW wafat, pada waktu beliau akan dikuburkan, jiwa kehilangannya Sayyidah Fatimah itu muncul lagi. Di Sayyidina Anas, sahabat Anas di Seneni, awak niku tega kan. Katene nempuhi Kanjeng Nabi karo lemah. Saking berhargane Kanjeng Nabi di mata umat. Meneh saiki bulan kelahirannya Kanjeng Nabi. Makanya kalau kita membahasakan soal rasa cinta kepada Nabi, yang paling gampang ya ukuran wong seneng kan menurut pepatah Arab kan man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Barang siapa mencintai sesuatu maka akan lebih banyak menyebut sesuatu yang dicintai. Misalnya seneng AC Milan, ya wis AC Milan disebut terus. Masih akan 5-1. Gua alasannya kayak menghibur AC Milan, Barcelona menang 5-0. Iya mau mana? Ini kan menjago sepak bola seperti gua. Bukan, kan bagi kita kaum laki-laki kecintaan kepada klub sepak bola itu seperti wis gak dijelas namun ngomongane pendukung MU wasoro kita mbak. Pokoknya setiap akhir pekan ritual yang harus dilakukan adalah menghina pendukung MU. Kualan dok. Ari badan jago MU ambil terasa sekalian. Ngene iki lho gak enak ini menang kabeh dilono nek kalah ya wis menang ngono aja kudu. Lah, kembali lagi soal mahabbah. Mahabbah dalam konteks ini adalah mahabbah fillah, mahabbah minallah. Jadi rasa cinta datangnya dari Allah dan ditujukan kepada Allah. Kisah Sayyidah Fatimah
iki menggambarkan kisah bahwa Rasul pun yang kemudian dijelaskan bahwa beliau menanggung sepertelu lorone wong nazak iku yang ngomong aku istilahnya mengatakan bahwa beliau tidak merasakan susah sama sekali. Alasannya ketika ketemu ar-rafiqul a'la, ketemu kekasih yang lebih luhur. Cara diarani rumusnya urip iku nek wis ana pertemuan pasti akan tiba perpisahan. Ini ono sing mati, mari ono sing lahir. Tadi mana misal ambil contoh mau, Mas Hadi lahir mati, Hadi junior akan Mas Hadi mati, Hadi junior akan lahir. Itu kan rumus yang tinggal dipraktek ngono. Enggak Mas, itu hati sampai ya. Jeneng hati kuat ya. Hatinya gempol maksudnya. Maka kalau dijelaskan secara sederhana, kesimpulan yang paling mudah adalah kalau kita lihat kronologi yang dimaksud karbon di sini adalah siddatul marad. Tadi lorone nemen. Rasaku dari sekian loro itu sampai saiki ya. Ya alhamdulillah sampai loro maneh ngono wae. Loro sing ketok sederhana tapi sangat menyakitkan. Anjen gak dipungkiri, loro umpu. Saiki loro sariangan ya ngono tok meneng. Ini loro umpu kabeh krasa. Makanya ketika saat itu Rasul merasakan sakitnya menanggung pedihnya yang nantinya beban umat dipek ambil Kanjeng Nabi, ya guys sembayang Rasul ya. Pokoknya ada yang mengatakan bahwa orang yang nasa itu proses pencabutan nyawa, rasa sakitnya itu setara karo iki tulang diremeti atau tulang belulang itu dipatahkan. Ini pas cuklai pas siku kan enak sih. Ini ndak pemain bal-balan dijekal malah ngono cukak tengah iki ya kok ngilu sih. Iku ndelok tok. Sikil siji. Lah nek nasa iku sak awal dicuklai. Kayak cuklai kayu ngono cedek. Ya jadi bayang no, enak juga. Masuk barang kayak lagi dibayang no. Hadis selanjutnya, hadis wa'an Abi Zaid Usama bin Zaid bin Harithah. Riwayat saking Abi Zaid Usama rupane Usama bin Zaid bin Harithah maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ya. Gimana? Benar Pak? Kang dadi pamerdekane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhabbahu lan kekasih Kanjeng Nabi, wa ibnu hibbahu lan anak lanangi kekasih Kanjeng Nabi. Radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Zaid, sapa Usama bin Zaid, arsalat ngutus sapa bintun Nabi putrine Kanjeng Nabi Ai Zainab, maksudnya putri Kanjeng Nabi sing jenenge Zainab sallallahu alaihi wasallam. Inna ibni sak temene anak ingsun iku qadih tudira temen sekarepati sapa ibni fashhadna mongko hadir sapa ingsun farsala mongko ngutus sapa Kanjeng Nabi halah yuqri halim macaaken sapa Kanjeng Nabi assalamu ing salam. Wa yaqulu lan dawuh sinten Kanjeng Nabi inna lillahi sak temene iku kedhe Gusti Allah ma ana perkara akhoda kang ngarep sapa Allah ing man. Walahu lan iku duwe Allah ma utahe perkara kang paring sapa Allah ing man. Wa kullu syai'in ta saben suci iku indah ngersane Allah iku biajarin kelawan mongso musamma kang den pastikaken. Fal tasbih mongko sabar sira wal tahtasib lan amrih ridho sapa sira. Farsat mongko ngutus sapa Zainab ilahi maring Kanjeng Nabi tukasimu hale nyumpah sapa Zainab alaihi ngatasi Kanjeng Nabi layak tiyan naha supaya nekani sapa Kanjeng Nabi ing Zainab. Fakoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi wa mau sultani Kanjeng Nabi sak dubni Ubadah utawi Sa'ad bin Ubadah wa Mu'ad bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit wa rijal lan pira-pira wong lanang sahabat radhiyallahu anhu. Farufi'a mongko den aturaken
ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa asopri bocah cilik faqatahu mongko nglungguhna sinten Kanjeng Nabi ing sopi fi hajri ing dalem panggonane utawa kamari Kanjeng Nabi wa nafsulan hale utawi ambane Kanjeng Nabi iku takok obah-obah fafadat nuli mili eluk apa ainau mripate Kanjeng Nabi faqala mongko ngucap sapa saat ya Rasulullah ma iku apa hada utawi fadut aina faqala dawuh sinten Kanjeng Nabi hadi utawi ikilah ai fadut aina iku rahmatun kawelasan ja'alahan dadekaken ing rahmat sapa Allah Gusti Allah taala fi qulubi ibadi ing dalem pira-pira atine kawulane Allah wa fi riwayatin dalam riwayat kang liya fi qulubi man ing dalem atine wong syakan kersa sapa Allah ing man min ibadi saking kawulane Allah wa inna ma yarhamu lan pastine welas sapa Allah Gusti Allah min ibadi saking kawulane Allah ar-ruhamaa kang padha welas kabeh wa mana takoko ta mana lafat takoko iku tataharraku obah wa tatoribu lan poyang bangin. Hadis selanjutnya menjelaskan tadi pertama kita pahami bahwa hadis ini diriwayatkan dari Abi Zaid yang bernama Usama bin Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah merupakan anak angkatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Awalnya menjadi budak, kemudian selama hidupnya beliau rutin melayani Kanjeng Nabi. Zaid bin Harithah itu termasuk sahabat yang paling dicintai oleh Rasul dan dekat dengan Rasul sampai pada waktu ada satu kejadian Kanjeng Nabi itu ditegur kali Gusti Allah gara-gara pernah ingin mengalihkan status bapak Zaid nang ini Kanjeng Nabi. Tadi aslinya Zaid bin Harithah diganti Zaid bin Muhammad, dipek anak sak di aku sak jenenge. Akhirnya turunlah ayat yang berbunyi bahwa satu anak sudah memiliki keturunan tersendiri. Ayat dikembalikan menjadi Zaid bin Harithah itu termasuk sahabat yang masuk di as-sabiqunal awwalun, kemudian sangat dekat dengan Rasulullah. Dimerdekakan Kanjeng Nabi, diapek anak, saking senengnya pernah kata dijenengi Zaid diganti teko Zaid bin Harithah menjadi Zaid bin Muhammad. Kemudian di dalam hadis ini juga dijelaskan bahwa satu waktu putrine Kanjeng Nabi ingkang namine Zainab. Zainab ini garwane Sayyidina Utsman. Utsman itu apa jenenge? Mantune Kanjeng Nabi yang bergelar Dzunnuroin. Karena pernah menikahi dua putri Kanjeng Nabi. Pertama nikah karo Zainab tidak salah. Mari kono setot itu ya karo Umi Kulsum ya. Enggak Zainab pasti itu garwane Utsman. Nah, satu waktu Zainab niku putrane sakit. Kemudian mengutus orang untuk matur nanggene Kanjeng Nabi dudunan yang menawa saiki kondisine susah, putrane sakit. Nanti nek putra loro itu susah ya. Kok kamu berarti anak ya? Malah anak dibuat-buat tok wae. Lah nek anak loro itu susah. Ngono Mas ya. Susah. Sing duwe anak paham, sing durung duwe anak ndang duwe anak ya. Ngenteni opo kate gak kaya anak. Indonesia perlu perbaikan generasi. Ngenteni musune. Ngenteni paling. Sini wis karep sini. Sing dikarep gak karep. Cara golek ku sing titis bisa. Ayu, sugih, pinter. Menurut tuwe. Mau tuwe. Pewaris tunggal wis lengkap. Kurangnya wis siji tok, gak gelem ngono ae. Lah. Pada waktu Zainab kemudian menghaturkan putranya yang sedang sakit kepada Kanjeng Nabi, justru kali Kanjeng Nabi
orang tadi diminta untuk menyampaikan salam Kanjeng Nabi nanggile Zainab. Dimatur Kanjeng Nabi niki putu jenengan sakit. Karepe cek disambang. Malah justru Nabi menjawab, wis sampai no salamku nanggile Zainab. Setelah itu gak betah, akhirnya memohon betul-betul supaya Kanjeng Nabi turun ramu. Dan akhirnya Nabi pun diparingi putranya yang sedang sakit. Putra tersebut kemudian dipangku. Pas dipangku Kanjeng Nabi kemudian air matanya menepis. Ini sempat menjadi perdebatan hukum bahwa pada waktu Nabi itu menangis, sahabat itu langsung takut sing jenenge saat itu. Loh, kenapa dengan Nabi kok merepat, kenapa dari midine meripat itu kok medal? Karena sahabat bertanya seperti ini, sebelumnya Nabi mengharamkan untuk menangisi orang yang meninggal. Makanya sempat diperjelas, nangis itu ya apa sih gak diolehi. Ini sekedar nangis, kemudian diperjelas bahwa air mata yang keluar itu bentuk satu kasih sayang atau ya, bentuk satu anugerah berupa kasih sayang. Makanya waktu ini sampai nangis, opo manis sing nangis iki lanang, bahaya. Ini wong wedok nangis memang fitrah. Tapi nek sing nangis iku lanang, lho. Iku cara dikomentarung tabrakan nek apa jenenge? Ame sepur sing kalah. Wis wong lanang nek kadung nangis ya wah. Jeru iku. Kok jeru ngono. Kiu-kiu. Nanti bisa ono koncong lanang nangis. Lah nek arek kan dablek kan, bukane dihibur langsung lu nangis kok. Hilang kan nih kon. Memang circle yang toksik itu seperti ini. Dari apa jenenge dari seorang laki-laki, ini perasaannya lebih mendalam. Ini mungkin tidak dijelaskan di hadis, tapi pada praktiknya memang seperti itu. Nek lanang nek ketok nangis isin coy ya nonton ya. Lemah kan nonton ya. Nek arek ditampilin plak ngono mata tegar mlebu nang kene jeding. Lah pada waktu itu akhirnya Rasul kemudian menangis. Ketika sahabat bertanya bagaimana hukumnya orang yang menangis, dijawab bahwa menangis tidak masalah karena posisinya ini secara otomatis keluar dengan sendirinya. Maka menjadi perbedaan hukum ketika menangis itu tidak dihentikan. Nangis itu digiat-giat nang niku. Geru-geru ngene lho. Kaya Neymar mari ditekle ngene lho, glundung-glundung. Jadi yang diperjelas di sini adalah bahwa tangisan seseorang itu merupakan bentuk kasih sayangnya Allah yang diberikan kepada hamba-Nya. Maka menjadi lebih sahdu lagi ketika tangisan ini dalam rangka untuk menangisi dosa yang telah dilakukan karena Gusti Allah membuka hati. Bahkan ada hadis yang menjelaskan barang siapa yang kemudian pecah hatinya karena Allah itu dikai futuh. Hati sing mone sinau ya. Ngapalno gak iso. Jungkir walik ya patut gak apal. Dewangi poso tambah keturun. Dewangi ngapalno tambah panas ngalang-alang gesel iku. Wis akhire puasa Gusti kula niki kok jenengan ciptaan goblok ngeten sih. Wis kula niki pun ampun nangis pun mboten napa-napa Gusti kula pas ra trimo. Mari ngono turu tangi-tangi moro cerdas. Aku cerita kayak gini. Paling masyhur mau ceritanya Mbak Mahfuz. Bukunya kan enten. Kan belajar di sini salah, terus akhirnya melayu nangis. Wak belum ketemu wong, wis pasrah nang pangeran balik cerdas. Caranya ping cerdas ngono, susah dhisik. Lah arek gak ono sing susah belajar di sekolah. Nyusahno sing iki. Teko-teko pelajarannya sampai mana ya? Terserah bapak saja lho. Saya dina iki pelajaran apa rek? Mboten semerap Pak. Saya delok tasih didelok full. LKS itu mulai pelajaran A sampai Z itu ono kabeh. Ati iku apa sih kok nek udan? Nek udan mau tasih terus wis ilang kabeh ilmune iku mari.
buku digo kabeh gak ada jadwal wis. Pokoke saiki pelajaran apa sana guru apa guru matematika atau buku matematika. Ganti kelas biasanya. Ono sing model ngoten niku, opat ya. Dicari musik dan semua kita ke ngono. Pakai ngono. Ganti kelas. Nah, di sini kita bisa mengambil pelajaran bahwa pada waktu itu Rasul ketika menggendong putranya yang nantinya akan cucunya yang akan meninggal sempat menitiskan air mata. Ini menjadi dasar bahwa bentuk kesabaran tersebut adalah ketika Rasul kehilangan orang yang dicintai dan kasih sayangnya diungkapkan rasa sedihnya hanya sekedar lewat tetesan air. Ya siku saking jerone lek. Nangis iku nek paling nemen kan wis ono suarane. Ngono iku lho. Iku wis nangisé nemen iku. Nek sing nangis geru-geru iku sik beginner iku ya. Nek wis pro player iku wis ono suarane iku. Langsung tutupin pisan irunge ngono iku. Lah apa kok ditutup irunge? Lah apa mati kasih. Saya wangi ngene iso. Di menutamakan diri sendiri itu penting. Itu tips untuk menghilangkan kesusahan. Tapi aja terus jangan sampai kita susah. Mari kita susahkan orang lain saja. Lah, yo repot musuh jamaah sesat-sesat gitu. Niki hadis selanjutnya adalah Wa'an Sulaibin radhiyallahu anhu. Ini bahwa dilewati dalam season selanjutnya langsung masuk di hadis 31. Wa Anas radhiyallahu anhu niku sadurunge 31 30 hadis kan panjang niku. Mungkin kesane di minggu depan mawon keranten sak cerita langsung ae. Iki kurang rong hadis malih. Wa Anas radhiyallahu anhu, cinarita saking Anas radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Anas marro liwatan sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin kelawan wadon tabki kang nangis sapa imra'ah indah kubrin ing dalem musandingi kuburan. Pakola dawuh Kanjeng Nabi ittaqi wedya sira Allah ing Gusti Allah. Wasbiri lan sabar sira. Pakola mongko ngucap sapa imro'ah ilaika nyingkri sira ani saking ingsun. Fa inna kama sak temene sira iku lam tusib ora den kenani sapa sira bi musibati kelawan musibah ingsun walam ta'rif lan ora ngerti sapa imro'ah ing Kanjeng Nabi fakira mongko den ucapaken bahwa paring imro'ah inna sak temeni alqoliku an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatat mongko sowan sapa imro'ah baban Nabi ing lawange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam falam tajid ora nemu sapa imro'ah indau ing dalem sanding Kanjeng Nabi biwa bawa bina ing tukang lawang. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah lam a'rifaka ora ngerti sapa ingsun ing panjenengan. Faqala mongko dawuh Kanjeng Nabi innamas sabru indas sodamatil ula. Innamas sabru ing pastine sabar iku indas sodamatil ula ndam nalikane mukenani bilai kang awal. Ora nalikane mukenani awal bilai. Satu waktu dikisahkan bahwa Rasulullah SAW berjalan, kemudian beliau menemukan seorang perempuan nangis pinggirnya kuburan. Kuburan sih ditangis kuburan anaknya. Berarti ini lorone nemen pol-polan lho ya. Dua anak siji mati pisan. Susahnya nemen. Makanya ini sing jomblo-jomblo gak ngerti rasane. Ini ngerti dan coba. Nah, satu waktu perempuan ini menangis, kemudian Rasulullah menyampaikan sesuatu. Dia nanggine Gusti Allah abisin sabar. Saking emosinya si perempuan menjawab, kamu menyingkir sajalah. Tidak tahu bahwa yang berkata adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena memang pada waktu itu orang-orang tahu Kanjeng Nabi, tapi belum tentu tahu wajahnya Kanjeng Nabi. Zaman sakmono kan kalau foto sih kayak. Jadi ngerti ini di Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing tikar. Karena Nabi tidak seperti sultan dan sebagainya. Meskipun memiliki anugerah yang begitu luar biasa sebagai makhluk terbaik, Kanjeng Nabi juga gak pernah memacak sing aneh-aneh karena merupakan makhluk terbaik. Sehingga setelah melakukan hal yang demikian, sing wong wedok mau dikandani karo wong akeh bahwa sing kondo mau Kanjeng Nabi. Segeralah dia sowan nang Kanjeng Nabi
kemudian menyampaikan penyesalan karena tidak tahu bahwa itu Rasulullah SAW, dijawab karo Kanjeng Nabi, sak temene sabar iku nalikane pertama kali kena. Hal ini kalau dijelaskan menjadi sangat logis. Susah itu pas pertama. Nek wis balik gak pati susah. Ibarat dikampleng. Kampleng pertama loro. Mulane dikampleng terus mati rasa akhirnya sesuai. Misal satu contoh lah, Mas Ibut pertama kali seneng arek, wae gak seneng loro, coba maneh, loro, coba maneh, susu gak pernah loro maneh, ngelakoni sing iki. Kapalan Mas. Wis dik aku seneng awakmu. Lah aku sih gak seneng sampean Mas. Oh, ya wis. Aku wis biasa kaya ngono. Makanya dikoyiti di sini bahwa puncak-puncaknya kesulitannya orang yang sabar itu ketika di awal. Kalau sudah berjalan seiring waktu akan lupa dengan sendirinya, dan itu memang menjadi fitrah manusia umumnya demikian. Misalnya dikaplok ping pisan ambil dikaplok ping pindho tetep loro ping pindho. Ya ping pindho. Kaplok maneh ping telu. Sik mending kaplok ping pindho. Terus berarti makin diuji makin gede limit kesabaran. Memang kesabaran itu harus dilaksanakan. Karena dituturno. Langsung praktek. Nanti setelah ini saling mengingatkan kalau sing sambat mungkin duit, loh, sing sabar bos, langsung eling ganjarane surga. Kancane maneh kate sambat, piye kalah di sini, loh, sing sabar bos. Suwe-suwe sabar mati. Iku wis mesti ngono mburi-mburine. Kowe enak sabar diomong ngono. Anjen iki ngomong ket dene kowe enak. Sing angel iku nuturi ngene, kemarin ngono dicoba dikontrak seporo iki. Nanti tanggep nang kene pinter kabeh, tapi misalkan si dicoba aku jangan pangeran pun kula Gusti. Lari-lari mawon. Soalnya nerangno perkara sabar. Maka cenderung kami menjelaskan kula menjelaskan teksnya dan juga penjelasan menurut para ulama. Jadi hakikatnya adalah kesabaran itu teruji ketika pertama kali terkena musibah dalam bentuk apapun. Ukuran musibah antara satu dengan yang lain itu hakikatnya esensinya sama, sing nerimo sing gare beda. Masalahnya ukurane wong ana sing padha, ana sing cerdase payune pas tuwa. Ana sing cilikane coperdas, gedene bobol akeh. Cilikane ranking terus. Melu lomba apa? Berprestasi. Gede-gedene gak jelas. Ana sing cilikane goblok ngono, ora pas ketemu lho, aku kok saiki pinter. Padahal biyen kok. Nah, ukuran sabar itu seperti itu. Enggak ada yang bisa memastikan ana wong sing dicoba kehilangan 100 juta baru susah, ana sing dicoba gorong ilang wis susah. Maka dari sini kita bisa memberikan satu pijakan bahwa yang paling penting adalah awak dhewe dicoba dalam bentuk apapun. Pertama kali iso ngempet iku wis termasuk prestasi. Ini juga berlaku pada sifat emosi. Jadi misalnya kate orang muring sabar dhisik. Kadung pasrah, jadi pasrah itu gak sesuai karo apa jenenge pasrah itu mau. Dititipi dhuwit iki tolong tukono ternyata gak ditukono, dinteno dhewe. Kate murang-muring mending wudu dhisik mari ngono salat, setelah salat lanjut nang murang-muring. Itu biasa diselingi, mari besok istighfar, mari minum besok malah cari malaikat kurang ajar. Yang terakhir adalah wa'in Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi yaqulullah taala dawuh sinten Allah taala mali abdi ora ana iku duwe kawula ingsun. Al mukmini kang mukmin indi dalam sanding ingsun jazal kang piwales. Ida kobat tunalikan yang jabut sopa ingsun Sofiyahu ing kekasih abdun min ahli dunya saking ahli dunya summa ihtasabahu nuli amai ganjaran sopa abdun ing Allah ilal jannata angin surga rawahu ing hadis sopa Bukhari Imam Bukhari.
Hadis qudsi dikatakan bahwa barang siapa yang kekasihnya diambil oleh Allah kemudian dia pasrah dan semata-mata kesedihannya hanya untuk mengharapkan ridhonya Allah, maka balasannya surga. Pelajaran pertama adalah ada perbedaan antara hadis qudsi dengan Al-Quran. Hadis itu nih sampai ono kata-kata yaqulullah itu berarti dikategorikan hadis qudsi. Artinya Rasul hanya sebagai perantara. Cara mendapatkan hadisnya pun sama dengan beberapa cara diturunkannya wahyu. Sekilas informasi atau sekilas pengetahuan, cara mendapatkan wahyu kan macam-macam. Ada kalanya didapatkan melalui mimpi, ada kalanya berbincang-bincang langsung, ada kalanya seperti mendengarkan lonceng yang sangat keras suaranya, bergetar, ada kalanya dalam keadaan merinding. Jadi merinding bahasanya Kanjeng Nabi yang moro-moro pas numpak unta menenjet metu keringet rasanya koyok wong sok ngene. Bermacam-macam keadaan turunnya wahyu. Lah perbedaannya adalah hadis qudsi memang sengaja oleh Allah kemudian dijadikan sebagai hadis qudsi. Dia tidak bersifat menjadi satu pijakan hukum. Makanya ada perbedaan antara hadis dengan Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu kemudian menjadi sumber pijakan hukum. Maka dari sini perbedaannya adalah hadis qudsi itu memang didapatkan melalui ilham oleh Allah, diutuslah Rasul untuk menyampaikan aku saiki dawuh nang kene ciptaanku. Ini kan nanti kan dawuh nang kene umat ini Gusti Allah itu dawuh nang kene ciptaanku. Dawuh yaitu bahwa ketika kekasih diambil dan dia tidak merasa kesusahan, maka balasannya adalah surga. Dikasih ya, berarti orang yang dikasih siapapun itu, tidak terbatas kelamin, tidak terbatas usia, tidak terbatas keluarga dan sebagainya. Jadi kekasih, jadi perbanyaklah kekasih. Ujung ngake-ngake no pacar ya, kekasih. Misalkan Mas Hadi menjadi kekasihnya Mas Saiful. Beliau dua saling mengasihi dalam rangka berbuat baik, Mas. Pacaran, hubungan. Misalnya temenan juga ngomong Mas. Gue nanti Mas Iput ambil Mas Yakin. Ini kalau Mas Iput, Mas Yakin kesepian. Sebaliknya, bersemelah cinta di antara mereka. Artinya biasanya bareng-bareng nanti apa jenenge luncang-luncunan di bareng mereka tiba-tiba diwan kan rasanya gak enak. Waiting Krishna jalan saka ngelibet tenan. Kesimpulan paling sederhana adalah dari beberapa hadis tadi yang kita baca bersama itu menjelaskan bahwa uang sabar itu ganjarannya gede. Kemudian penjelasannya sabar terang bahwa sabar itu hanya untuk hal-hal yang menahan diri dari melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar itu bisa dilakukan adalah pertama kali ketika terkena musibah. Karena setelahnya tidak dikatakan sabar lagi karena sudah terbiasa. Dan kisah-kisah tadi yang kita jelaskan di kitab Riyadhus Shalihin, muga-muga awak dhewe termasuk wong sing sabar. Tapi gak sabar rezekine akeh. Wis gak rezeki sabar pisan. Waduh. Insya Allah kamu menjadi wali. Tadi wali ini enak. Menuju wali ini gini soro. Wali murid gitu. Wali yo kan ya. Padha karo wong ning kepengin dzikir krasa nemen. Iku biasanya pas nalikane keadaan susah. Utange akeh. Hak kerjaan dikejar pinjol pisan. Ojo bunuh diri, budal nang masjid. Padha karo minggu iki, biasanya wong susah-susah iku malah nampakku. Jadi ada klaster orang istiqomah dan klaster orang kesusahan. Ojo sampe mlebu klaster wong sing golek nomor togel, ompake nang ngono. Susah mari ngono atine pecah, wis Gusti kula niku pasrah teng panjenengan Gusti, ini misalkan urip niki apik gamen kula kersane kula urip. Nek misalkan urip kula mboten gunane pun langsung jenengan cabut sakniki.
Dari Gusti Allah mungkin lewat malaikat. Hidup kamu tetap berguna. Agar orang lain belajar bahwa dia tahu bahwa kamu itu tidak berguna. Kayak pelajaran ini wong. Cara gue ini kaya pendiri wong lanang kau nak sini kecuali digawe keri-keri dong. Pentil kau nak dua senjata kau nak musuh. Mugi-mugi tadi ngomong sabar sakit istiqomah ngaji wis masih males budal ngaji masa aku tetap ngaji muga-muga semangat iki mau termasuk ngelakoni sifat sabar oleh derajat syukur sakit istiqomah di kolom nantinya orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin bi barakatiha di ta'lim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Jazakallahu wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'atah wa yarju bidzalika rahmatahu wa rafatahu. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyari ummati wa sunna bi hurmati wa syurna wa tanfi zumrati wastamil al-sinatana fi madahi wa yusrati. Wahyina mutamassikina bi sunnati wa ta'ati wa amisna ala hubbi wa jama'ati. Allahumma adkhilna ma'al jannati wa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yash'urul khalaiqu wa tarhamuha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah wa la taj'alna minal ghafilin wa la nuqaddirasina. Allahumma la taj'al fi majlisina hadha hadan illa wa salta bi tawbati dhunubahu wa salta bi rida'il mawbati uyubah. Allahumma innahu kana mana fi sinatil madiyah ikhwanu mana munqadha wa usul ila mithliha fala tahrimu min thawabiha bisadi wa fadliha. Allahumma arhamna idha sunna min ashabil qubur wa wafiqna li amalin sholih yamqusana wa la mamadin duhur. Allahumma janna bi alaika zakirin wa ila amalika syakirin wa li yawmil qiyamah zakirin wa hina bi ta'atika mashhurina wa idha tawaffaitana wa tawaffana ghayra maftunin wa la makhturina wa akhtim lana minka bi khairin ajma'in. Allahumma qina syarra dhalimin waj'alna min fitnati dunya salimin. Allahumma ij'al hadzal rasulal karim lana syafi'a warzuqna bi yaumil qiyamati maqaman rafi'a. Allahumma asqina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan haniyatan lanat mawbada bada wa syunna tahta liwa'i huda. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummatina wa li masyayikhina wa li muallimina wa dhawil huquqi alaina wa liman ajra hadzal khairu bi hadis sa'ati wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwatina wa uridu mujibud da'wat wa qadiyal hajati wa udunu wal khotiyati ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna du'ana bi barakatil Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman